suis un enfant du Sahel. Et tout comme l'Européen, moi aussi je suis représenté par un troupeau de moutons de l'Union africaine qui ne cesse de sillonner les paysages parisiens et européens, qui ne cesse de marcher dans les pas de tous les loups sauvages qui ont meurtri et assujetti la politique africaine, au nord comme au sud du Sahara. Loin de moi l'idée de désinguer tous les spectacles accomplis par l'Union européenne et l'Union africaine, même si ça leur arrive de faire un front commun pour sauver les caprices français et européens, même si ça ne leur arrive jamais de faire un front commun pour sauver ces migrants condamnés par le divertissement de la démocratie africaine. Et même si ça ne leur arrive jamais de pointer du doigt ces plots d'ineptie sanctifiés au quotidien par les moutons, et même si la politique de l'Union européenne a gagné la bénédiction de l'Union africaine, comme de tous les soi-disant défenseurs de la démocratie et du droit de l'homme, elle a gagné la garantie avec aussi l'engagement sacré de tous les moutons merdés et sponsorisés par la démocratie française et européenne. Même si tous ces moutons merdés ont passé inaperçus dans l'annale de l'histoire africaine. Après tant de régimes démocratiques et chaotiques, après tant de régimes diplomatiques et dramatiques, et même si l'Élysée et l'Union européenne sont beaucoup trop naïfs pour penser que l'Afrique et ses enfants se laisseront berner éternellement, et même si les porteurs du glaive de la démocratie nouvelle sont beaucoup trop optimistes pour penser que l'histoire malsaine de la démocratie française et européenne ne sortira jamais au grand jour. Et même si la France et l'Europe sont diablement délirés pour penser que les enfants de l'Afrique ne savent pas que les mythes de la démocratie nouvelle et révolutionnaire des manœuvres dilatoires des esclavagistes de la veille n'est qu'une immense mascarade destinée à endormir les paysans. Et même si les chanteurs de la démocratie sont diablement délirés pour penser que sanctifier la démocratie avec de la fourberie diplomatique est tout aussi légitime que le pillage de toutes les ressources vitales aux caprices français et européens. Et même si la France et l'Europe sont tellement égoïstes pour penser que le néocolonialisme n'est pas guidé par le même instinct animal qui a conduit à la barbarie de la traite négrière. Quoique selon un enfant nigérien, vivre de l'abondance et de l'égoïsme, c'est porter le costume de la honte. Vivre de terre et de la richesse des autres, c'est se spécialiser en vol. Quoique selon un autre enfant de l'Afrique qui a vu le jour aux Antilles, l'indépendance et la liberté ne se négocient pas. Et en tant qu'enfant du Sahel, je pense que c'est là la plus grande erreur de l'Afrique. Et c'est pour cela que la politique ivoirienne et sénégalaise court tout droit dans les couloirs de l'Élysée, tout comme leurs ressources minières, tout comme leurs matières premières. Même si tous ces idéalistes et hypocrites n'hésitent pas à bassiner l'Afrique sur les droits de l'homme et la démocratie nouvelle et révolutionnaire des manœuvres dilatoires de l'Occident. Dans un pays où les moutons démocrates et secondés parlera des égouts du Parlement africain. Dans un pays où les moutons merdés a disparu du paysage du paysan. Dans un pays où les moutons intellectuels et tarés se terrent dans la clôture présidentielle. Dans un pays où la liberté d'expression est sans cesse intimidée par la police ou la justice. Dans un pays où le cortège présidentiel peut boucher toute une artère de la capitale. Dans un pays où les rues de la capitale inspirent une peur bleue aux moutons démocrates et prostitués à la France et l'Europe. Même si tous ces chanteurs de la démocratie ont fini par oublier que l'abolition de l'esclavage n'a pas conféré à l'Afrique le statut d'un continent sûr et certain. Même s'ils ont fini par oublier que la décolonisation de l'Afrique n'a pas conféré à l'Afrique le statut
d'un continent démocratique et dépourvu du germe colonial. Même si tous ces idéalistes et civilisés ont fini par oublier pourquoi le pays dit des droits de l'homme a l'audace de condamner toute réforme visant à bannir le bouton de la maison de l'Afrique. Même s'ils ont fini par oublier pourquoi le pays dit des droits de l'homme ne cesse de joncher les cadavres des enfants panafricanistes de l'Afrique.